Эһиги выпускниктар кэккэлээн тоҕо сыллаах үөрэххит бүтэр кэмэ чугаһаан Саастан үөрэнэн үөрэх-билии дойдутугар тэбис-тэҥҥэ үөрэнэн кылаастары аастыгыт. Маҥнайгы тар чуорааннаах мындыр өйүн суолугар тиийбиккит, саҕаттан сапсынар сарыаллыын сандаарар сырдыкка тиийбиккит. Сүргэни көтөҕөн, сүрэҕи долгутан, эһиэхэ ситиһиини, хотууну баҕаран, үтүө дьон буолун диэн уруйдаан-айхаллаан сахалыы алгыспыт маанытын аныыбыт. Өйгүтүн чочуйан сытыылаан, үлэни-үөрэҕи таптааҥҥыт, дьоһун үтүө дьон буолаарыҥ. Үйэлээх сааскыт тухары үрдүккэ кэрэҕэ дьулуһуҥ. Кэскиллээҕи кэрэхсээҥ, ыттааҕы ырыҥалааҥ, ылсыбыккытын ыһыктымаҥ, санаабыккытын саргылааҥ диэн алгыспытын биэрдибит. Биһиги кыргыбаҕыт биллэ илик сыллар эбит. Кэнэҕэс оскуолаҕа кыһаҕыт, киэн тута ааккытын ааттатыҥ.